Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi sahbihi ajma'in amma ba'd. Baik, ayuhal ikhwah wal akhwat, kita melanjuti dari taqrib qiraat mutawatirah. Jadi untuk pelajaran dari Agustus ini ya, kita membaca daripada kitab Syatibiyah, Durra dan Thayyibah ya. Kita jadikan satu untuk uh, materi pengijazahan ya, tapi tidak kita baca semua daripada isi kitabnya. Tidak kita baca harfan biharfin ya, tidak kita terangkan keseluruhan secara utuh ya. Nah, tetapi kita terangkan hal-hal penting ya, dari keseluruhan isi kitab tersebut gitu. Sehingga nanti untuk akhir jadi hatam daripada kitab Syatibiyah ya, Durra dan Thayyibatun Nashr. Dan Thayyibatun Nashr. Ini kita memakai karya Syekhuna Ihab Kri ya, di mana di kitab ini ya, selain beliau menerangkan daripada apa namanya harfan biharfin daripada syarah nazam ya, tapi beliau menyisipkan daripada jadwal-jadwal, skema-skema dan ringkasan materi gitu. Jadi memang bagi yang malas ya membaca syarahnya bisa membaca ringkasan daripada keterangan-keterangan beliau gitu. Ya. Jadi kitab ini bagus sekali untuk dijadikan referensi muqarrar ya. Muqarrar ingin mempelajari syarah-syarah daripada kitab-kitab Syatibiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini karya Syekh Ihab Ahmad Fikri Aizdar. Alhamdulillah kita dapat daripada ijazah dan membaca dari beberapa nazam dan diijazahkan khasah wa ammah untuk kitab karya-karya beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama kita membaca daripada kitab Syatibiyah ya. Kita membaca daripada kitab Syatibiyah. Maka kita membaca kitab Syatibiyah ya, artinya disinilah daripada perkembangan ya,
kemunculan daripada ilmu-ilmu qiraat itu masyhur ya di masa Imam Syatibi. Ya. Sebelumnya di masa Imam Adani kitab-kitabnya ya, itu karena masih memakai metodologi lama, masih memakai metodologi muhadditsin, di tidak ke inti ya, itu langsung ke haddatsan akhbarana, ya, terlalu lama begitu. Dimuncul di masa kemunculan Imam Asy-Syatibi, beliau Imamul Muqri'in di masanya, dan bahkan dan dibuatlah nadam-nadam seperti ini sehingga memudahkan orang-orang tolabah ya, talibat untuk mempelajari qiraat. Yang tadinya sulit, ya berjilid-jilid seperti An-Nasyr itu. Nah itu kan setelahnya ya, Imam Al-Ghazali setelahnya, tapi Imam Syatibi lebih dahulu. Tidak terkumpul dengan baik, tapi di masa Imam Syatibi dibuatkan nadam-nadam seperti ini sehingga memudahkan para santri mempelajari ilmu-ilmu ini. Gitu. Bukan hanya Syatibi ya, Imam Syatibi pun membuat bukan hanya Hirzul Amani wa Jihani ya, Syatibi ini, tapi Imam Syatibi pun menazam daripada beberapa kitab ya, seperti apa namanya Nazimatul Zar ya, Du'ai Suwar ya, kemudian Akilatu Atrab, Qasaid, itu daripada ilmu Rasam Al-Utsmani. Jadi memang di masa Imam Syatibi ini kemudian muncullah ulama-ulama yang mengikuti jejak-jejak Imam Syatibi. Di antaranya adalah Imam Al-Ghazali. Ya. Di masanya di antaranya adalah Imam Al-Ghazali. Di masa Imam Al-Ghazali inilah puncak. Ya, sudah utuh begitu, muharrir ya. Jadi murajjih, jadi muhaqqiq. Imam Al-Ghazali ini bukan hanya mentahrir ya, bukan hanya mentarjih, bukan hanya mengumpulkan, tapi muhaqqiq. Dia mentahqiq kitab-kitab sebelumnya. Gitu. Dikumpulkan dalam kitab An-Nasyr itu ribuan daripada riwayat qiraat dikumpulkan di dalam kitabnya. Sehingga banyak sekali turuk ya, mempelajari kitab An-Nasyr. Karena kitab An-Nasyr berbentuk nathar ya, berbentuk prosa, sehingga Imam Al-Ghazali itu membuat nazamnya. Jadi buatan nazam Thayyibatun Nasyr. Mengikuti metodologi Imam Syatibi. Karena Imam Syatibi mengarang kitab-kitab qiraat dengan bentuk nazam. Apa demikian? Karena memang orang Arab itu ya, santri-santri itu lebih mudah membaca atau menghafal kaidah-kaidah, usul-usul daripada suatu ilmu itu dalam bentuk nazam. Kita pelajari nazam-nazam dulu ya, di pesantren, di di Rumiyah dibuat nazam ya, nazam Indonesia. Kitab Warakat dibentuk nazam ya, nazam Warakat. Ya, kemudian ya Alfiyah ya, Ibnu Malik. Lebih mudah dipelajari itu nazam. Jawahar Maknun itu kan nazam daripada talkhis ya, daripada ringkasan kitab talkhis. Begitu. Ringkas lagi daripada karya Imam As-Sakaki. Wahakada demikian seterusnya. Sehingga memang nazam-nazam manzumat itu memang menjadi sarana utama, wasilah mempercepat para tolaba di dalam mempelajari ilmu syariah. Gitu. Nah ini Bismillahirrahmanirrahim, kita memulai daripada membaca kitab Taqrib Syatibi. Ini tidak kita terangkan satu persatu ya, lama. Jadi kalau ngaji biasa mungkin satu persatu kita terangkan ya. Ada itu satu persatu ya. Ini tidak. Kita ambil nanti
Di dalam takrib ini ada kesimpulan Imam Syekh Ihab dari setiap bait-bait yang beliau syarahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bada'tu bismillahi bin nazmi awwala. Tabaraka rahmanir rahiman wa mu'ila. Wa thannaitu sallallahu rabbi ala ridha. Muhammadin al-muhda ila an-nasi mursala. Wa idratihi thumma as-sahabati thumma man. Salahum ala al-ihsan bil khairi bala. وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجرم العلا وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العدا متحبلا وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا وقارئه المرضي قر مثاله فلترجح عليه مريحا وموكلا هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويمامه ظل الرزانات قنقلا هو الهر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنقلا وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى قناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سولا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابيس أنوار من التاج والعلا فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى أولاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا ناقل القرآن عذبا وسلسلا. Sampai di situ ya, muqaddimah daripada targhib ya mempelajari Al-Quran wal qiraat ya. Yang diterangkan di situ orang-orang yang mempelajari Al-Quran di dalam hadis ya, beliau membuat nadhaman qara Al-Quran wa amila bima fihi ul bisa walidahu tajan yaumal qiyamah bauhu ahsan min bau'i syamsi fi buyutid dunya law kanat fikum fama dhannukum billadhi amila bihadha. Di keutamaan orang-orang yang belajar Quran, anak-anak yang belajar di kutab ya, di mahat tahfidz ya, madrasah diniyah Qur'aniyah, itu keutamaan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan keutamaan tersebut ya. Karena Imam Syafi'i beruntunglah orang yang mempelajari Al-Quran yang masih kecilnya berada di Riyadul Quran. Beruntung, kenapa? Meskipun mereka nanti melenceng, maka akan diluruskan, mereka akan kembali lagi ke fitrah ya. Sya'a am aba, mau tidak mau mereka akan dipalingkan kepada fitrah, yaitu ke agama ya. Jadi orang-orang yang masih kecilnya sudah memang mencintai Al-Quran ya, berada di kutab, di mahat ya, mengikuti daurah halaqat Qur'aniyah, itu akan Allah luruskan mereka. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, itu pembukaan daripada Imam Asy-Syatibi ya. Kemudian Imam Syatibi meneruskan
tentang imam-imam yang 7 gitu ya. Dari ucapannya di sini katakan faminhum gitu. فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا لها شوهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا. Jadi Imam Syatibi itu ya, sebagaimana beliau mengikuti daripada sebelumnya ya karya Imam As-Sab'ah, Imam Ibnu Mujahid. Jadi beliau Imam Syatibi mengikuti jalur-jalur daripada kitab-kitab sebelumnya. Jadi diambil dua rawi daripada satu qari gitu ya. Jadi 7 ya, jadi kalau semuanya itu ada 14. فخيارهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا وقارون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحباته المجد الرفيع تأثلا ومكة عبد الله فيها مقامه وابن كثير كافر القوم معتلا هو أحمد البزي له ومحمد على ساند وهو الملقى بقنبلا وأما الإمام المازني وصريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلاء أفاضوا على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفراتي معللا أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه متقبلا وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا هشام وعبد الله وهو انتسابه إذا كان بالإسناد عنه تنقلا وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شدا وقرنفلا فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبات راويه المبرز أفضلا وذاك ابن عياش أبو بكر رضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا. Jadi selain beliau menerangkan daripada syair bait-baitnya, beliau pun menerangkan daripada alasan-alasan mengapa imam ini begini, imam ini begini. Siapa yang paling afsah, siapa yang paling sahih sanadnya, siapa yang paling dekat, siapa yang paling afsah secara nahwu, secara lughah. وحمزات ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا وطاع خالف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا وأما علي فالقسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولاء لهم طرق يهدي بها كل طارق ولا طارق يخشى بها متحملا وهن اللواتي للمواتي نصبتها مناصيب فانصب في نصابك مفضلا وها ندى أسعى لعل حروفهم يطول بها نظم القوافي مسهلا جعلت أبا جاد على كل قارئ دليلا على المنظوم أولا. Jadi Imam Syatibi membuat nazam ini ya, berdasarkan abjadun ya, berdasarkan huruf abjad. Jadi membuat jadi nama-nama imam-imam, nama-nama qari begitu beliau tempatkan dalam huruf-huruf begitu. Jadi memudahkan daripada nazam ya. Maka biasanya sebelum mengaji ini dikasih rumus-rumusnya oleh guru ya. Kasih rumusnya guru ini apa namanya? Dal siapa ya, baju siapa begitu. Itu pun kemudian diikuti oleh Imam Jazari.
سوى أحرف لا ريبة في اتصالها وباللفظ أستغني عن القول إن جلا ورب مكان كرر الحرف قبلها لما أعرض والأمر ليس محولا ومنهن للكوفي فاء مثلث وستاتهم بالخاء ليس بأغفلا عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع وكوف وشام ذالهم ليس موفلا وكوف مع المكي بالضوء معجما وكوف وبصر غينهم ليس مهملا معجما بكنا وذو النقط شين للكسائي حمزة وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا سحاب هما مع حفصهم عن منافع وشام سما في نافع وفتل على ومك وحق فيه وابن العلاء يقول فيهما وليحصبي نافر حلا وحرمي المكي فيه ونافع وحسن عن الكوفي ونافعهم على ومهما أتت من قبل أو بعد كلمة فكن عند الشرط وقض بالواو فيصالة rumusnya ya syarat-syaratnya nanti kita terangkan di akhir ya وما كان ذا ضد فإني بضده غني فزاحم بالذكاء لتفضلا jadi memang dibuat nazam ini begitu selain menambah kecerdasan kita dalam hal bahasa gitu ya karena Imam Syatibi termasuk orang yang fasih di dalam bahasa ya. Dan bukti daripada kitab nazam-nazamnya itu sangat menguasai fiqhul lughah ya begitu. Selain itu mempelajari kitab-kitab Imam Syatibi pula menambah kecerdasan kita ya. Karena di mana Imam Syatibi membuat rumus-rumus daripada huruf-huruf begitu ya. Sehingga kita yang membaca, yang mempelajari ini harus betul-betul cerdik. Begitu. Kita membaca nazam-nazam Imam Syatibi butuh kepada syarah-syarah. Maka demikian banyak sekali syarah-syarah daripada karya Imam Syatibi ini ya. Terutama Hirzul Amaninya ini atau Syatibiyahnya ya. كمد وإثبات وفتح ومدغم وهمز وناقول واختلاس تحصلا وجزم وتذكير وغيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك نعملا وحيث جرى التحريك غير مقيد هو الفتح والإسكان آخاه منزلا وآخيت بين النون والياء وفتحه وكسر وبين النصب والخفض منزلا وحيث أقول الضم والرفع ساكتا فغيرهم بالفتح والنصب أقبلا. Jadi ada bib, ya, nanti kita terangkan rafa lawannya apa? Rafa lawannya nasab, nasab lawannya khafat, ya. Fathah lawannya kasr, gitu. Itu ada rumus-rumusnya. وفي الرفع والتذكير والغيب جملة على لفظها أطلقت من قيد العلا وقبل وبعد الحرف آتي بكل ما رمزت به في الجمع إذ ليس مشكلا وسوف أسمي حيث يسمح نظمه به موضحا جيدا معما ومخولا ومن كان ذا باب له فيه مذهب فلا بد أن يسمع فيدرى ويقلا أهلت فلبتها المعاني لبابها وصمت بها مساغ عذبا مسلسلا العذب المسلسل وفي يصبح التيسير رمت اختصاره. Jadi ini beliau meringkas daripada kitab At-Taisir Imam Ad-Dani. Taisir Imam Ad-Dani. Imam Abu Amr Uthman bin Sa'id Ad-Dani. Jadi kitab Hirzul Amani Wajhul Jahani ini diringkas daripada karya Imam At-Taisir, karya Imam Ad-Dani, yakni kitab At-Taisir. Nah, jadi di dalam kitab At-Taisir itu ada beberapa rawi, ya, tapi diringkas lagi oleh Imam Syatibi. Oleh karena itu, apa yang ada di dalam kitab At-Taisir itu belum tentu ada di dalam kitab Syatibi. Kenapa demikian? Karena Imam Syatibi meringkas lagi daripada kitab At-Taisir, ya. Jadi makanya nanti ada dua tarik
Tariq Syatibiyah dan At-Taisir gitu ya. Jadi kitab At-Taisir kitab Asy-Syatibiyah ya atau Hirzul Amani wa Wajhu Tihani nama lengkapnya. Itu ringkasan meringkas daripada kitab Imam At-Taisir, bukan hanya ringkas ya. Karena kan hanya menyalin saja bukan. Dia mengatakan Syatibiyah ini hanya disalin dalam bentuk nazom saja, apa yang ada di dalam kitab At-Taisir bukan. Setelah ada penelitian begitu, nanti ada perbandingan. Ya. Di sana ada dirasa terkait masalah perbandingan rawi, huruf, ya, yang ada di dalam Syatibiyah dan kitab At-Taisir. Ya, para ulama-ulama kita itu biasanya setelah membaca kitab At-Taisir, membaca kitab Hirzul Amani, gitu. Baru kemudian dibuat perbandingan. وألفافها زادت بنشر فوائد فلفت حياء وجهها أن تفضلا وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فهمه متقبلا وناديت اللهم يا خير سامعين أئذني من التسميع قولا ومفعلا إليك يدي منك الأيادي تمدها أجرني فلا أجري بجور فأخطلا أمينا وأمنا للأمين بسرها وإن عثرت فهو الأمون تحملا. Tuh melihat ya bagaimana Imam Syatibi menguasai sekali ya bahasa ya, fiqhul lughah. Dia sangat menguasai dan banyak sekali kosakata baru ya. Perlu yang namanya syarah ya, atau ya kamus-kamus bahasa gitu. أقول لحر والمرؤات مرؤها لإخواته المرآة ذو النور مكحلا أخي أيها المجتاز نظمي ببابه ينادى عليه كاسد السوق أجملا وظن به خيرا وسامح نسيجه بالإقضاء والحسنى وإن كان هلهلا وسلم لإحدى الحسنيين إصابة والأخرى اجتهاد رام صوبا فأمحلا وإن كان خرق فادركه بفضلة من الحلم واليصلح من جاد مقولا. Jadi ada di dalam manaqib Imam Syatibi, manaqibnya, jadi ada ulama yang membuat manqobah, ada ulama yang membuat manaqib daripada murid-muridnya, kemudian dikumpulkan tentang ini nazomnya. Jadi karena makbul ya, salah satunya itu diceritakan beliau membawa ini nizam itu di Mekah. Wallahu a'lam, kami lupa cerita-cerita itu. Tapi jelas di dalam beberapa kitab yang kami temui yang dinukil daripada murid-murid beliau dikumpulkan manaqib ya, daripada Imam Asy-Syatibi ini. Ya. Seorang wali besar. Khususnya juga di dalam kitab Syatibiyah ini ya. Bagaimana para ulama, bagaimana Allah menerima makbul ya, Allah menerima nazam Hirzul Amani ini ya, sehingga hari ini pun dibaca ya. Terbukti daripada cerita-cerita manaqib yang diterangkan di kitab-kitab tersebut terkait karya-karya Imam Asy-Syatibi dan sosok Imam Asy-Syatibi sendiri ya, di mata ahlullah. Wa in kana wa qul sadiqan laula al-wi'am wa ruhuhu la tuha al-anam kullu fil khulfi wal qila wa ish saliman sadran wa an ghibati tagib tuhabbur kabur al-qudsi anqa muqassala wa hadha zaman as-sabr man la kabillati ka qawbin ala janbin fatanju min al-bala ولو أن عينا ساعدت لا توقفت سحائبها بالدمع ديما وهطلا ولكنها عن قسوة القلب قهطها فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا بنفسي من استهدى إلى الله وحده وكان له القرآن شربا وبنسلا وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخبلا وطوبى له والشوق يبعث همه وزند الأسى يهتاج في القلب مشعلا والمجتبى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا مستمالا مؤملا
يعد جميع الناس مولا لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا يرى نفسه بالذم أولى لأن على المجد لم تعلق من الصبر والألا. Jadi di akhir-akhir bait ini beliau menerangkan tentang tazkiyatun nafas, ya, tentang tasawuf gitu ya. Kalau tidak mau menyebut tasawuf ya tazkiyatun nafas, tazkiyah, ya, bagaimana cara membersihkan jiwa, membersihkan hati, ya. Jadi kenapa demikian? Karena Imam Syatibi seorang arif billah gitu ya. Sehingga tidak lepas daripada nasihat-nasihat yang berkaitan dengan hati gitu, dengan hal-hal muhlikat, munjiat dalam kata apa yang diterangkan dari Imam Al-Ghazali, hal-hal yang berkaitan dengan hati, qalb. وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله وما يأتلي في نصحه متبذلا لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعاتنا كل المكاره ولا ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا فيا رب أنت الله حسبي وعدتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. Itu adalah ringkasan daripada nazam muqaddimah. Pada muqaddimah, nah ini adalah syair ya, ini adalah ringkasan muqaddimahnya ya. Itulah pentingnya kita membaca takrib ini karena diterangkan oleh Syekh. Lihat, ini nazam-nazamnya ya. Jadi bait 1 sampai 4 menerangkan tentang basmalah, hamdalah dan salah gitu ya. Dan rumus ini apa namanya? Nah, ini rumus-rumus daripada apa namanya? Qiraat ya. Ini rumus-rumusnya. Jadi bab 1 dari 1 sampai 4 bait nazam itu menerangkan basmalah, hamdalah dan salawat. Kemudian memuji Al-Qur'an dari bait 5 dan sampai bait 6. Kemudian memuji para qurra amilin ya, bait 7 sampai bait 9. Ya, kemudian menyebutkan a'immah wa talamidatuhum wa rumuzuhum al-fardiyah. Ini di bait sekian begitu ya. Nah, ini adalah bait-bait ini adalah ringkasan daripada muqaddimah terkait kha ghairu nafi'. Fa al-kufi, Asim, Hamzah dan Kisai. Fa selain nafi, dal kufi dan syami. Wa ya wa untuk kufi dan makki. Allah kada ya. Kemudian Nafi Al-Madani ya, memiliki 2 rawi, Qalun. Nafi Al-Madani ini ya Hamzah ya. Dan Qalun ba, Warash jim ya. Ibnu Katsir Al-Makdal ya. Al-Baziha Qunbul Zai. Abu Amr Al-Basri punya 2 murid, Ad-Duri dan 2 rawi ya, Ad-Duri dan Abu Saleh ya. Ad-Duri dan As-Susi, Abu Saleh As-Susi. Ibnu Amr Asy-Syami, Hisham dan Ibnu Zakwan, Asim Al-Kufi, Syu'bah dan Hafiz, Hamzah Az-Zayyad, Khalaf dan Khallad, Al-Ghizai, Abu Harith dan Ad-Duri. Nah, ini kemudian setelah itu dalam muqaddimah tadi Imam Asy-Syatibi menerangkan pula tentang kaidah nazam ya. Kaidah nazam, nah ini abid. Jadi isti'mal wabid bihaythu yaktafi bi dhikri ahadiyat juddain fayu'lam anna ghaira biduddain. Jadi mad lawannya qasar, itsbat lawannya hadzaf, fathah lawannya kasr, mudgham lawannya mudhar, hamz lawannya ibdal, naqal lawannya tahqiq, ikhlas lawannya itmam, jazm lawannya harakat, tadhkir lawannya ta'nis, ghaib lawannya khitab, khifah lawannya tasydid, jama' lawannya ifrad. Jadi kalau bil jama' jadi berarti jangan ifrad gitu ya. Tanwin lawannya hadzf, lawannya hadzfut tanwin atau hadzf saja ya. Tahrik lawannya iskan. Nun lawannya ya bin nun atau bil ya lawannya. An-nasb lawannya khafat. Dom lawannya fathah. Rafa lawannya nasb.
Nah, ini sebenarnya istilah-istilah yang harus dipahami bagi orang yang mempelajari qiraat sebelum memahami bab-bab setelahnya ya. Karena mad apa itu mad, apa itu qasr, isbat itu apa ya, hadzaf itu apa, fathah apa, kasar itu apa. Nah, ini perlu dipahami dulu gitu, ikhtilas lawannya. Kalau bisa itmam, nakal lawannya tahqiq. Jadi kalau sudah bilang nakal berarti lawannya sudah dia di pikiran kita, oh lawannya tahqiq. Ghaib berarti lawannya khitab, yadhkur, tadkur gitu ya. Tadkir tami sama, jazm lawannya harakah. Itu maksudnya ya. Jadi berkaitan dengan kebahasaan. Jama' lawannya ifrat apa? Nanti diterangkan ya. Oleh Imam Asy-Syatibi. Ada ayat. Ada ayat-ayat, ada beberapa imam membaca jama', membaca ifrat, tapi sebagian lain membaca dengan jama'. Seperti itu. Salsabil salas ya. Salsabila. Awah kata. Nanti kita masuk ke pembahasan mufrad daripada huruf-huruf Al-Quran yang terjadi namanya masuk ke kaidah-kaidah ini. Ini kaidah kedua. Di muqaddimah ini, muqaddimah Imam Asy-Syatibi selain menerangkan daripada rumus-rumusnya ini, beliau menerangkan daripada kaidah-kaidah yang harus dipahami ya. Nah, itu kira-kira pembahasan kita. Nanti kita lanjuti untuk pembahasan berikutnya daripada bab isti'adzah ila akhirnya. إلى هنا نختم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.